gose oturikireri ukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Umwanchu murigereria wegeta sendika Ndizi TV na kwariganira somoroberio wegesinga kama seseni ya keri tukule Jumapili gochakira chinsa 12 goika chinsa inye chamambia ase gochakira chinsa 12 goika chinsa 12 nenusu tokonyera matero amatoereru yogosasima pokea sifa baba na utukufu yawe gochakira chinsa 12 nenusu goika Ensakia motonyora amarandia kurosa barandia ao Kikoraga Ensakia moya mambia nanyore amatera jigesinga top 5 amatera 5 amakenono kukegima moya karira bikone tenye basire moya karira makumya ndatane basire Yekoraga chinsebere chamambia ninkoretere amateri au ilinya gusangamu 90 masemo akachinsiza tumwanchu murigereria nonyorero requestawa asogo sabogotera kwao kera litukolie Jumapili 12 gwika chinsa inye chamambia toma chakurigereria egesinga kama sesenia gwesa morere ama seseni yao Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguchie kwa babuna butambe Omo science niyende Oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Yali na koronyaramba chenkorokuma MC Migi make sure kwa watch the show korokuma Gusii Urban Blaze Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Asichingeru Chabasai Mama woyolo jirani ananimada Amejibeba mwenzenu minapagawa Korokuma fake star yaote wagagu nga jirani asomoroberi Gusii Urban Blaze #yasemitandao yonsi #ekebemberi nyoromoroberi yoigani gokorete na inje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi rumba imeburera ya rumba Wana mapangala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu Wana mapangala tupatie kachumbari This is rumba nostalgia emeburera the really rumba nostalgia nege ntoko igukego so apaka the bone marrow yes what the DNA you know Kere Jumamosi chinsa isano mibere nenusu chamobaso goika chinsa 10 chamaroba na papa siko the bad
jioni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba Nostalgia emeburera. Rumba Nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Chinsa ikominenu sugwe kensayemo ya Maragoba. Kere Jumapili ni chingaki chumurubilio Wemisa Jumapili na Joseph Mokogoti. Asireteli atata elio mwana alio moyo mtakatifu. Amina. Tumusifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Tumusifu Yesu Kristo. Umwanchwa umurigerelia ngokwaligania asomoroberio Wemisa Jumapili. Gaigana otokonyora amaigerio igoro ye Biblia. Gaigana otokonyora chisara chicho cha Katoliki alese twebire twonyara kwenyoria na gaigana otokonyora atano amatingu imeyo morobio. Ogosoma kwebanjiri amatera aliyugusaba nabo igabateri korwe chikwaya ao abo bagokorentera amatera atana amatingu yemisa. Wate tarikina nche Mokogoti Joseph kila Jumapili chisa 10:30 mpaka ensayemo ya Maragoba tomocha. Twari tariki kere Jumapili eliubwegokie ime ya Ndizi TV. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ly'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abaligereria kurwe chikaunti sana na ibire echochira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echochira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ly'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abaligereria kurwe chikaunti sana na ibire echochira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echochira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe.
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakyo nikirundekerene negokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwenso vuomugusi. Omwanchu muliriya bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbejemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi asinamba enotisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogotutarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Omwanchu murigereria wegeta sendika Ndizi TV na kwariganija somorogerio wegesinga kyamaseseni ya keri tukoria Jumapili gochakera chinsa 12 goika chinsa 4 chamambia ase gochakera chinsa 12 goika chinsa 12 nenusu tokonyera matero amatoereru yogosasima uchakera chinsa 12 nenusu goika ensa ya motonyora amarandia kurwasa barandia ao kikoraga ensa eyemo ya mambia nanyore amatera yegesinga top 5 amatera 5 amakenono kukegima moyo korira bikone tenye basire moyo korira makumya tatane basire yekoraga chinsebere chamambia ninkoretere amateri ao elinyara kusangamu 90 masemo akachisiza tumwanchu murigereria nonyorero request awa asoko sabogotera kwao kera litukoria Jumapili 12 gwika chinsa 4 chamambia toma chakurigereria egesinga kyamasesenia wesamorere amaseseni yao Gusii Urban Blaze omugaso obona turigochiko babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli Yali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingero cyabasai Mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Kurunga Faith Star yagote bagagu nga jirani asomuro biri Gusii Urban Blaze
hashtag yase mitandao yonse pi hashtag yekebemberi nyoro moroberio igani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanke nainde baka mami aliagendreta simitandao chingero chiya aliakorekanire elio kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubilio gugwikia ebirenko binde #ekebemberi rumba imeburera ya rumba Wana mapambala utupatie nyama choma kila mtu mikono juu Wana mapambala utupatie kachumbari This is rumba nostalgia. Emeburera. The really rumba nostalgia. Nege ntoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi chinsai sano mibere nenusu chamobaso goika chinsai komi chamaroba na papa siko the bad Enyoni atakuwa nakuletea kila Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Biyamana wanu mwanchu moligirio Ndizi TV andonsi asoberete nandede mambingi ya toko nyona sembeo anene asumurubirio Ensakia emambi yaboniga tuachakira tucherera asini lakini asingenjo ya mangana biratato kerinde katarikira lituko akonyorana ebintu bire moyo kila lituko rende nerina to sabo kwabera asotaka tonyorire asinini angida kemeron kebere naisano naibere chiedire asijinse 12 cha bono mambia kwende twasabiro kwabera todena bono soaime yomuruberio bwa Ensakia bono mambia inde torena tolikaba jinse janyare chiko totwanyare togo siria ase emambi yabone nogo semeri kwano manchu bana bono kwabokire wasoirime yomuruberio bwa Ensakia bono mambia lituko ni Alhamisi tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2023 muchitarikini sana ibere motienyi oikomina kabero mwaka 2023 lituko ni Alhamisi obwansu bwerichiko nekero yaragire Ensakia monenusu yabona mambia ekero wakiri George Morabwa kuma ochuika studio asitukulera lero neronte video gocha gosioka ende tokwane abere atata sense meli yobwansu bwe elichiko kendo totara ikorot tokwaliganie asimambi yabona toteina bono swaime yomoroberio tochaka mona tokora monaye asimambi yabone ngereke ko kadende tobe naye go ikomwele kwa bokire so asisimiao gose ase laptop yao gosandonzi eno yago tobwatia asimambi yaboniga wetira sense meli yemitandao tonyore Facebook tonyore Ndizi TV News Digital inaseme yo ya Facebook roi kiroro Ndizi TV News Digital wendo kora you like you comment and then you share obeke egidore o comment yabu nando share abamino pamanyena no turime yomuroberio asimambi yabone wo igontora sensemo ya YouTube etogotogana Ndizi TV News abuno togotoka asenseme ya YouTube ende watobwatia asimambi yabone asenseme ya X tonyore @Ndizi TV News ende asenjera ya bene X mede Twitter mba change bakanyeroka X rende abono X @Ndizi TV News asimambi yaboniga asenjera ya abene igo asinambe yera siskini igora bia 0792192834 inambe to tomera se ujumbe yao tenga kikwa bogire ana kiorobere diri skuli yao asemambi yaboniga karibu
soime yumurubel to chaka manae andonse asobe deno ekwabuka kwete bobe na kwarganiri bono soime yumururi chosho tabona botambe nerendera ba yumuruberio kwene kuna marigine chibicha gocheire asinjira yabene Yesali bridi ya myokire ntobe toko kumenyeto komanyana lya genderete yebiro na ronto ko chuteri asinge nchogo ikatokoro moroberio ende obwenere asimambi yabone ona kwari ni kyandike komi oso imeyo moroberio to chaka manae to kora manae asimambi yabone umwaka no endete ko binyoka na ndego yokora tole asoko sembere kwa somo nebuna na endete go turwanira na go tubwera byonse asinge ncho erenya sae na ndere manyara igoso imeyo moroberio to chaka manae na ntoko nae asemambi yaboni yene ndestibe bwansumo Gusii emambia na kwarene na lotwale mambia engia Mia mono mwanchu muri witaseni kya Ndizi TV andonse so tengera tote nga bwakire ngo kwani yakuruga igasege taseni kya Ndizi TV bwakire byabo na kikwabo kire na kyogenderete erietari na Dorcas Kemuma ngo kwariganya kegima ase omorobiro bw'Ensakia emambi yabono chingaki ne batwanyoriru abono rendetiga na bintu bikunyarikana byara abachana asenchera yemo cyase yende kolende bono nyasaye otwanchire tomirane na sembe bono ama kwani anena tomere wikabwa asemore ngo bakwania mwensi asemo tutengera tukuru ne bamore chinsemo chorogongo rwensetu ya Kenya chinsemo chorogongo Kisii County na Nyamira na baigasense yeito engima bono ko bakwani buyanga kibwa kirabo abantu bakoru chinse cha Michael koningana nensole ni maita bande mbale bono igabo gochia gokya bande mbale bono babegete na lichitoro chibwate tense abo bonsi na bakwanire ngatenga karibu na baleganiria somoro biro bw'Ensakia emambi yabono entunyalo chaka buyeiga tunyalo chaka bene tunyalo chaka ase obwamo na litwatige onde maiga nyasaye gatwancheire toko mwaisiko nebako ende tunyalo sanga ase ncherere engi yakegima enchere yo momo anchu muri yego tumanyanga notora ase ensemo yemo osino tora ase libwa elimo no gototebyanga yoberete no gotumanyanga kie Ensakia yago kere mambi yabono Ensakia akira soberete ya tongiri korwabo na yatongi korunga ki abantu balenseme yubagendrete abamino nabo ko tumera makwani abonchulie ko chisemo chisemo ya daracha na kya bwechiro na kibintu bibwate tense na kya magoli ayonsi omwancho mugolira lyo gotomanya ekerogo so asesimi yao obe SMS gosori SMS otutomera ase namba ya 0792192834 onyala gotomanya ngaki obogete ngaki abamino kubaganiria litukoligia nabo iga mambe ngia ase litukolia lero litukolia Alhamisi enywereye lichiko nabo iga nabakwata ibaso asomoro be manyera mange igoro yeri chiko nabo igo woso asense meri ye mitandao kyagara Ndizi TV ni gobono komanyete nga aye wachide digital wose abantu bonsi na bekerero ni gobono woso asense meri ya Facebook asote mena Ndizi TV News Digital abo beke comment like nabo igo share oshe mancho muri ase page yao erinda abantu bonsi bamanya kumanyanga ninki kigendrete ukwanerwa ase murobero bw'Ensakia emambi yaboniga ekyagera tole live asichinsemo cha Facebook etole live asichinsemo chiri cha YouTube igobono to basa komo cha gosanga nabameno kero gosanga igo bacharity bagotenga sharing is caring encherenge yakigima igobana kero gosanga nigo bacharity oteto na baba manya ninkike kwanirwa ninkike gendrete asenseto ya Kenya nabo igoko ikasense meri ya YouTube Ndizi TV News ebo igo subscribe nabo igo nabo ogosanga gosogo share erinda abantu bonsi bamanyanga amangana ya amaya achakire ase emambi yabono nabo igo manchi muri hotenga to basakweba ngantora somo tanda uri mona website igobano inyora chisa chiryogo kuchiase kwatu bwatia wetirase ensemo ya www.ndizitv.net ase togotoka chinsa chansi chinsa emerongebere nainye asama tukata nabire eiki igobona bukirese koordinatori kire dakika kere nugutano tole gabu to komanya ninki kigendrete toko kotebi merobirionsi no igotoka gabwa ensemo ye website chinsa chansi emere birne mengira Ndizi TV abona sotenga kwaba gokubwatia asenchire rengi yakorende gento kya muhimu ase kengese kegetangani nogotenga soime asomoroberio bw'Ensakia na ukwarigani kegima tosoe twense mashabiki to karibu asante sana asoko genda gotosira anana asoko na kinga no tore pamoja kera lituko
ase ugotuma SMS nabo igotuma ukubika comment asitotenga mbeya mono tugenderera igo bono karibu eiwenka ikaransa tuchake ase nchirira ya bene Uyasano mwanchu muri on Ndizi TV so imeyo moroberi kabisa ende tuminyokani naye mpaka omweri nyora muna enambe ya 0792192834 na ututumira ujumbe yote ngikwa bogina kirobere diritsukuri yao lia Alhamisi abantu bachire chiro ya daraja 2 nimedina bono indu mwabokire mwikiro anene bali bakora obonjereri ekyara lero niritukuri chiro eyo asumochi obosongo Baribare asimunga ya kitutu masava, ebunga ya West Mugilango, North Mugilango, ebunga ya Burabu, na kimuabogire, eine county ya Nyamira, asichugwadi emerongo ebere, kerondoje muabogire viyanane mogoso ime yomurubiri. Abara asi county Kisii, tujagire kuru kitutu jaje South, kitutu jaje North, tuenda senseme nyaribari masava, nyaribari jaje, tuenda senseme yabo basi, bumachoge jaje, bumachoge Burabu, bonchari, tuende na South Mugilango, ngaki muabogire, Mwasoiri ime yomuroberi tutumire uchumbe yao tukwaria nikiandagie komina soengo ime yomuroberi tochaka monai na tukora monai na manga na tokorekana imena isiko ya Gusii mwanjumoreria gatorojina abanyali bali tukire batwarede omosangano ali asezemo ya Agriculture Training Center litukurekora bakumobori umukonyi bw'umugabana nere Dr. Robert Onsare Monda ko soka teneni na goteauna naki alengerete niko batikandi no mugabana gose nigo naki igono ebategete baligereri bakore kabisa abamateti na bone sokie oje ototebina ine ewasokire koru ase serikali ya Mosike Bauro Simbarati gosenagi Batengo muri bale aherere bene igomba mwete amatuko bakamatena sasa ni wakati wako wa kutoka na bale ngabange sana na nje naikere nita sense meyo nganyoni go bale ngetiwa many people ose bale ngepte multitude bange sana alia karoba kwa na buna banyali bali yobone karoba kwa ne buna ntokanye tochikuri na kera bande bakomaji monda bakamatena yaya okarogana na bono network ile ngosire gochi lakini ndio torore na ngaki monda neso kigose akwane atena yaya tararore gero ikabono monda tarakwan atena sokire osepad ikabono nena atagere we soki atotebina niganganyiro staranganya abe kontroje omo gavana be county Kisii nere Simba Bauro Arati kuse Bauro Simba Arati ngaki achagetie meroberio litugurigoro kwene kibuna aborokiwa abali ba ECD ngaki bakonyore mirimo ase county ya Kisii inenjere yamoyo kwone kibuna bokorari ase county ya Kisii mbogenderete ase injere yamo se yende no yabande ba thena bado magendo dora endera kindende naroche mugabana bono nagendete nimirubire ndo jere no mugabana bono nyora e board Public Service Board yego chikumura ase miroberiende anene kolika abantu promote abantu okora miroberiende eyo ase county ya Kisii go majomaria na manga gendrete okorekana imena isiko ya Gusii ko ase county Kisii na rayu akorekanete boigontoro jase University ya Kisii University tukuregoro ababwatani mbara ete omoroberio boko ligeria matuko 16 days of activism gari tukuregoro yalengeri tukure komina kabere gesa matuka yu achagete jitari kemerongevere naisano akwera jitari kikomi chomotinyo garo baru kwana naoje ababwatani abagateana nire buyaba Kenya to chamo ende turwani chisegi chegenga Turwani amanganari akoba osakoleta gender based violence asorongo rwagusi musaja ko wakwa akwana mukunga wakwa naye kwana netorana kitokora chiseye chegenga nonye no kwarokia gosego sara bana banyaroka ningingari ko kwanedwa anene kabisa igornigo yalinga topic yalinga end child marriage yani gokora ogonyom kurikwa agengi gosekwa mapema na yetu kwanede anene none kara asumuro buri Ensakia antwanyorede ligoro antwanyorede pastor Erija Onyanja kurualia se conference ya nikora se conference ya Nyanjwalia na jete boygo ntwabwate MC Kinyanjigiri oyole champion ya boy child ndenda lende na kimero beriebekwe asogokora okonyomwa kwa abana mapema yani abana bali bakonyomwa mapema osibagoswa mapema yerena ebinto bya truban yo machumarira aina aragendete asonura usi ekana babura ibana te kobuli una bono oika mocham ekero mogo jambo ikamokore amagendo ikiagera ekero baru abarai bakuruana ekero bakuruana igomanyana ekero baru ibaruanire
igo no bunyansi bokomia bunyansi mborobyo n'abananchi bari babakire chikura nabo bakomia bari konyora magendo bari konyora kendi ebe ontoro jena aba esemo yabarayi bande bari bakora wana sirona sosoro barabuo nigo besoge tiri tukuregon badera barabuo mbali kumwegerera control of the budget nere Margaret Nyakango wadena barabu mpamegeti mbausikaneti na mangana yoko bwatu kwae lakini tukolia mwesonde ntwaro jabarayi nari kurwa soro kurwa Gusii ebakora wana Senator Onyonga Lijani Onyonga umubungo kitutu cha J South nere Anthony Kibagendi ntwaroje n'abarayi bande bako kana bawadena ndomo Gusii otagetiri ase kirukiri bona nandi bodi yango kubodi tukulia lero mwanchumulia aba Gusii omo Gusii mbama jide serikali yakasa nigetaga ndomo Gusii asim no na masa amatemwe karaburukana ntwara ndomo Gusii nigatagediri egoro ndoro jena aba ibane badena omusubat Margaret Nyakango nigatagediri karako munyoki ndomo Gusii otagediri ine ntomerengo kubose ayenga kyoroje omo Gusii otagediri gusenga kyoroja no Gusii otagedu ne serikali ya Kenya Kwanza asemiroberi tokaramatem ibintu bigaturubana atwarore Margaret Nyakango ibintu bigaturubana na tebana akaroguri statement yonyonga badena na kwana mangana makonza na ne serikali ya overspend serikali tera akaramero berigete na kiose bakumwandamira ntomanyi tuzi na kibakumubwate lakini ne bantu tomere ujumbe yona ekeroko raya okorekana no Gusii kwandamwa gose neri chikoli kubwatwa inero ujumbe yote tebano ntomere bono mambia katokobori dine inekeroko rayon sia okorekana aya Margaret Nyakango amatemo ito Gusii no Gusii okwandamwa gose neri chikoli kubwatwa ayuna aronta ketebono ongeri chibuliao asimambi yaboniga kanota tekweroberia gochikosoa yebiro ngochuteri aberata tekarigoro nago tebetina ki otakire koba ente kurigeri aberata ende tokole asingikingese kitangani kiabono mambia Okay, omwancho muligeria tumanye gwetera ase namba era ase screen 0792192834 aso tutebye kerengera likiaona kioroche engane yegayo kubyara kwa Margaret Nyakango oywerebo olenere control budget ase serikali yetu ya Kenya ekirale kweraga twarushingani garingi konyoirwe omutimo omutinyo goseruse ya December konyobono chakire rusa ya ebene kurende akanyora agakobe kubyara nikombekiriya DCI ayonse mwanchu na otenga kioro chaye na Gusii okorigererwa gose na serikali emerimo yaye ayonse tumanye wetira se nambe yuba yugo wetira sense moye mitandao asense moya Facebook tunya Ndizi TV News Digital asense meri ya YouTube tunya Ndizi TV News inya usanga ekengeri kiago amo 90 nabo yigo mwanchu kare koliga chinse moche Nyamira turocha abamenyi bense moya gesieri bagokeire omo bunge wenseme yo West Mugirango na Steven Mugaka ase okubonyora kobaroseria para yabo ase bono barachikonyora moeso asense moyo bosombi barachikwikanonye n'ikiciro cyabo buya nigo bagokeire getambokero ikyo mobunge yo West Mugirango ase okubonyora asense meyo yamagendero ye para nabo iko mwanchu muri gantoro chenganere Mugachi gose waziri weke gancha ya serikali nere juguna ndungu asa abugora ale tebetenga bone serikali ibono tebuativesa nonye nabakori emirimo be serikali ona se motienyo yigo komuna kabere ono mbache bare yagyake ekyagenga serikali tiraisani besa tirasangeli bango esaine bango teratoka namo yigo nyoru mwanchu murigeria nga ababunge mbaba ko andamana gari asiama gacho yebunge yenene ari mocho Nairobi bakukanyanga serikali bwato kechibesa gochya ase CDF nyuma bataragenda mutimo kobo baraegwa ebesa baraineke ngachi besa cyasura se kigancha gya CDF erindere chiskuru chikwiguru mutinyo mutangane onyoranga nkubwato kabale chibasari asenchira yabene batari konyori abayibo nabana bali bakotumeka chibasari bono nabakanga serikali ya migiru sana serikali yanyorire ase akongu
akoyo kere bono nere omo waziri agotenga bono be satirato ka gosebe sateye isaine asense moye serikali igatetenga bona ase uchumi ya Kenya maene aronanchira nitenga bona maene uchumi ya Kenya nigera ase akongu ase kiribono kiremete be seta yobuye igo tebane bango terigo sangiri buye igo timetingo yotarakane bango kyagera kiro montondo chenga ebango negase nigo sangirirwa kerase bono tutamanya nga emeroberie bekire au ase chinsemo au itaraikira nabuya asokwane kinge bange ya soirase amago kamaronge osenga alonyene bange osangiririwa enga matuka maiga ebango njari gosangiririwa mangana manginga yeme sharera chikonyoru osenga serikali emigire ntwanya igwete kubono round yiga anturochenga serikali yesokiri wetraso mu waziri obwe ensemo yekigancha otenga kigancha kyane ndo chenga enyongo yane bitoki tibiyo na wanyina abakori emirobe serikali ndo chenga bono mbachi kuganyake torasangeri nande bono tigango to serikali to bikibiya nona bondo chenga abaseneta gose abamubole tinga nakire serikali ekobeka aimeroberi asense moyo ko moyo subsidies korende engakeye gose se ebiro ebiga rigesa ndi mangana yo megondo ko yo gotumeka moyo anamo na bintu binde asense moyo bolemi teraika naki yabole ti omwaziri oyinga naki yali kunyarikana ase subsidies mokobeka asense moya moyo muratiga moyo ikagera moyo na atemetienye tatebere gagochimotu goikomotinyo gatato goikomotinyo kane nari amoya gochaka gotumekwa mono asensito ya Kenya asibono bali kumusaba ararigire ngane yo arenga ngakiba kwenda bonchore nonye babeke kibesa kiri asenseme yo bara asenseme diga netie osebwa tukugania ko igora sege kekeiga ayo mwancho nari agende tase ensito ya Kenya chinga kitwaroche Moraiwe kiama kia ODM na baigoro moraya sabo mobwazimio Raila Odinga asibona mochiria serikali asensemo ya matemwa KCPE atebna obukolekano na bubwagerete korwa ase bali bakorosia masakara goika asensemo ya NEC abubono na bubwagerete nga abutukanu bugatoka ase semeyo ya matemwa KCPE matemwa ya bereka gukwanerwa ase kusekuru asogete arabereka gukwanirwa igoro yobututukano ase tokoranga aborokiwa nombara ubesokeri besokiri abuka abanyene bakuboriye semoye wizara y'ikisemi kwenekinga nko babale obwene bwabo ase boigono onye baigete busubwe bigambero kuboria okokonya ase kiringa amatoki ayuta sogete kare obuyabuna baganeti cinga kyabana bande bale konyora nonyene mermeri batakoleti lakini bakotebiunga nigo bakolete kolende ntwaro kinonya nere mu waziri bwe kisemi Ezekiel Machogo kagotebanga asense moye portal ya matemu niga gocha kare buya lakini kiroko ko gende go SMS bali gutuma nigo yale kubalentera ebinte byao wono ntumanye tigaiga ase enseme chinseme chibere ngai emochando berete na sense moye ye mitandao ye SMS go sena sense mo ye chipotoment na bo to kumanya ngaki kiagera omwana no ori edetandiri ogochikwa bekagali ne namberi ne index number okwanyora matokyo bono nturamanya bwikiranu nabo igo ntugane ti serikali ebeke ebene ekiagera engakiri wochora chiskuru ngangere kwera chwikibere ngange chire kwera Elio tonyale kumanya bana skuru kibago chi abande basoire kumanya ekiagera abande mbale bayikere batumirwa chise SMS asichisimi cyabo abande bano bagendere konyorana na marube igone gento serikali bante korigereria anene chinga kitwaro cyumurai bwe kyama KDM akale komochia serikali omwancho murigereria aine gati yari agendete okorekana sensitive ya Kenya sengi mana sorongorwa Gusii korende segeke ganda ko charale wika sense meri yebiro ngare ganyo yo mito Brighton ndatumanya bera tato ara sensemo ya yebiro entunyale ko genderera moto nabo kunya gutuma SMS goitira asi number ya 0792192834 edunyale wosanga amo 90 asenchera ya bene nabiga sensemeri ya mutandao tonyabuna Ndizi TV News digital sensemo ya Facebook na sensemo ya YouTube tobwatie una Ndizi TV News Pia zanu mwanchumari on Ndizi TV nyomeke ba Central Education
esero rubu yamone kero mondoje mwasoire ime yomoroberio ondine motobati bya mokolawa no mayakiro yeno Keva Mumanyi. Asante sana kero ondine mkona nyinyi. Asante sana bana ndotobati na watumire lingi abo ngenda baga soka kwenda sibako na mokona gotobati gwetera sense meyo yemitandao asemambi yabana mwensi bali manda tobati sinjira yabena asemambi yabana kero ngobore dina ine ekere ndo binde bigo korekane garto korara bagusi bagosukumwa serikali iga baba magra nyakango mo wasiri beise mi ekere bagbor no matemta bete buya no mogusio gosukumwa no mogusio tagetiri gose neri jiko likobwatiwe na diboli kobore dia semambi yaboniga ontomere uchumbe aona ayoro chekero byonsi byo korekana ase serikali no mogusio gosukumwa gose neri jiko likobwatiwa kone katorojina ebyombe hande bono igoro yo kobwatwa kwa Margaret Nyakango oyore control of the budget baba gusina de baba kekaninde bad osikuri no nyene krobare kwena na ali president mendiri tukuria mwisonde abande bare ba budget out after nominated senator nere ruoba akale kwegero maraiwe satana ereta usekana tina manganaye ani tukura ndoro jena timu ekora una sirwa na sosoro bare ombe distance ba tena ya nili chikori kubatwa into mserikali dire kominyoki Margaret lakini korengana mwanchumure no mogusi okwandamwa asimirimo yaye gosiniri chikori kubatwa inero uchumbe yao ndagani ontomere bono mambia asinjere ye mogose yende ndinde tumaye konyora na kito konye soma asembe kero ayoro generali agende to korekana asinsitu ya Kenya ngoire ayebiro asideka ibirisa toiga tikoro na gotebeti aberatato na gyotete ko bae bu discipline osko jibosio konende nimbire na tigaretie asinjira ya bwango nelina ayebie ekerote to twara omorembe asole ndio maana sasa banje tayebiro asante sana na nimoko na SMS inbox yani mwande na mnapenda hiyo ntomere point bineji nashukuru sana iko naona ekerote to twara biz ekerote to twara biz you should mind your business ekerote to twara omorembe asole goika origireri ebintu biri byaho you should mind your business. Don't mind business ya montonde tiagora nkio yakora nkiata kora nini. When you mind your own business, you should have peace in your mind. Uikotware ebirengererio uikotware omorembe ase ore. Egento kendo manjumorera ensure you take care for yourself. Yani take care. Werende kabisa kiagera kende yonse kise kwa peno emponiga ensero ikes dunia iwesi mama. None kara ndo bayire tuna majinga kiyo bwato ingaki yanu inzedi ya denene lakini bari batega tikea na baye beta sense igona ye chinga kijiro ko take care. That's why none ga to de don't overspeed. If you overspeed you can die but the world will continue. Kana ni de big na de mungwana ke dena ekarmo kora ni one big ekanyange speed ekiagara isoko kuboniga na bako nyore big na ndo mondo munga onyirire ikyaro ne bwa despair but induma ya bantu to bwa despair inye kitango de majira lakini we don't have a spare era was sustain apart from na nyasa otongete nyasa na otongete akatotonga katobo moyo be katodro moyo SB ya jeto je binde bibi ya jeto jakan oroje kuseni toko kuseni ere bosaigo take care. Nobody cares, work hard to get better every day. Non mondo go challenge ayebono tema ko korabuya onya ku improve abieka kiraritu ikero bantu bali batagete asore ofeli they take that opportunity abantu bali bakugotagete ofeli bayireli bagerio that's the fact manjumule ayebiro na asore na kore ekerogete korasi to kore meremogete ekoro munya biasara kore gentogete kerioko kora abantu bali batagete bago fail orakana bene feria but ayebone to kora ondete okay will get about you I want to focus or work hard again to kende ondete yora go konye go build a dream ya usendoto yao. Someone will hire you and give you a purpose omotora bao ko hire go zata do ko era ko mirimo lakini monta wikira ni ndoto yao it's you umaide babas yao na utakete wikira ni ndoto yao omwanja omurigeria asinjira yabene again to kende you need to be smart enough to create your opportunities. Don't wait for them to come. Opportunity njirigoja opportunities azikuchangi but wewe ndio unatafuta opportunities yana okorigi libaga lyo kwenyorera
maito ikaranse bese njiwe tetu watotena aemo minjolimi tonga moseraibu ni gaganyite uri ebintu bya minjolimi lakini ochandega igo that's why we say na you need go focus or create opportunities they are created igo nayo okorigi inkyo okora erinde o create opportunity asore you are asore ngakyo create opportunity oskyoje asande ngakyo oskoje asande buno mwakonde kwarenga level 1 ngakyo ka level 2 level 3 because kirenze abantu ne mere motokoriya abantu ne ebes tokoriya abantu kiro muntu ne ebes akori that's why okonyora opportunity ya rise you create an opportunity kwa manya gosuka gochi gosyo kento kyo mali asoma emanju mali asemambi yaboniga nelina ekero toka smart in life you quit from petty issues ekero toka smart in your life ebinto mbire bike bikogera ora about ostigenandeti asigit ebitina obogengi okogecha abandu yani asinale ostigana yani ora asigete otari gosuka no nyano ngombe kareko ngombe go sibwa ekolisi alia ya make circumference I think it's a circumference Joshua ya make alia igo oranga kina we korona ki ogosuka go jibosina you can come better smart 100 times smart ekerora adige petty issues karwa jitigiro mwanjumurira you will be better nande go ika okonye bugima bwao ojibosio omwanjumurire asengenje birebe bya myogire tigangorabo asengenjo ya yebiro ndo ngaidena kwanyorena haye God has a purpose why you are alive today kera abantu abange basire wetera mubasukano bebara nande gali nero kolina abantu basire wetaka gobata kanu mubasukano bwebigi nande nero kwalina ayenki otarasire bugima bwao kwanya kwebodi God has a purpose in Kyoberte Moy. Now, use your purpose. Eyoko koramaya uende sako. Ekiara undede yoboniga omanyete in the next 1 hour. In the next 30 minutes. What ngigera kobere. Osingera. Lakini haya. Nena semerio monene nande manye purpose yao nereliye okora yara maya uende sako. Igo manjubere ayuna yebiro asemambi yaboniga nantonyorane angyo asekingese kia yebiro. Okay, ndenge timwanju murudigere kwa bere ko wasemia abira tatu kurwa senseme yo yebiro buna tubante komanya erkera lituko ase obogimobo obwense waika atosemane waika tuteberania na boigo waika twenyoranie erinde twanyara kugendera gochi motwe buna atebirenga waikomanya nga ninki ekirenge kinene ase obogimobo boiga inkirikyo bwate purpose yago ase okuboka mambinereri egwaikomanya purpose yawa sense na ri okonyara gosuka gochimotu omenye igare charecha abo kwenyora ase akongo asengencho yebiro mwancho muriria nganchire tugenda ya mase ya moika asensemo ya check etunyare komanyanga mbara byaboiga abasoire ase murobiro mbari barabya bature na barabu aso murobiro konye toratweka SMS ya mwancho muri gotenga bono chinga kina chechiga nyerike bwango iga onyetume entunyale kunye bwatuka asenchira yabena asenchira ere endonge ngo chakira sensemo ya Facebook ase ndo chinga nere Nerelame ki obuba koru nyarombe ata Sheila Kemunto pamoja. Asante sana Charles Luanga, omwalimu Charles Luanga ogato koru akenguso. Salamu niko ndani ya show with my wife Jackie ni kwamboka pamoja. Na boigo ata koru amoko lame ki oirane ili Sheila ata koru makongeni jogoro imeyomoroberio na Jenny Omeroka. Okay, asante sana Teresa Kemunto ata good morning Brighton na Dorcas from Muranga tune in and listening. Good morning to Teresa, asante sana Teresa Mbogo Bwakire uya Ndizi TV nigo ntegerete korwa Saudia. Asante sana Teresa. Happiness Mora ata good morning Brighton na Dorcas. Good morning to Victor Mondo ata good morning kurwa Nairobi West aiga tinanya kwa mwacha piko ikaria bwa Mondo na bwa mochange family bategerete buya kabisa hadi tamati na Anthony Ragori Zakari Makori Moginda Rose Michiemo omogaka
mugaka nero yo na bange aligete na boigo atebanga nere omokogoti nyangaresi na mashabiki onsipi baso ime yo morobiro bunna botambe hadi tamati atebona lebo mugaka Steve asante sana John Ombati ateba good John Ombati watching from Nairobi Kiambu County pamoja asante skegima Kemi Sove Motangi ata good morning my team there mambingia Nyasaye twanchire twarori tukoria lero yani TBT Thursday. Thanks ase ayebiro kurwa Nyankongo Junction getting you loud and clear. Asante sana Kemi Sophie. Mandera KA ataba wakire buye kurwa Kasarani Nairobi Brighton na Kemuma Ensakia Thursday ni mokogoti Mandera kama kawaida hadi tamati. Asante kegima yenda gotomo mancho moriga SMS yao intunyale konye watuka asembeo asenchira ere engia embusurengi yata kurwa bonchari bwa mwancha ninkondani na Honorable Doris Donya Toto Aburi na Joy Ogetota kurwa Eskimo Gusii watching you live and clear. Asante sana Dominic Nyabuto mwalimu Dominic kurwa Keumbwa Masago Base tune in mpaka tamati ya Beshobeshaya uta watching live the show. Asante Grace Ongwenyi from Kijauri Nyasiongo following. Asante kegema Eriko Soro kurwa Keumburi Taro nikondani Edwin Machabe kurwa Eskimo Barabu Nyamira County Chipngombe niko ndani ya show pia hawa waingie ndani ya show Onsarigo Begi Helen Nyaboke Fred Nyandeka Omosima Joshua Onsongo Rasagu na bange amona nere super Susan Mirambo na engo yari ngombe Wilson Mauti. Asante kigema Ritunda Green from Karen Nairobi Kenya wakire ime ya Ensakia na Brighton na Dorcas na Joshua. Greetings guys. Okay, nentu tuanchira ni rama kwani nere kefa miseta live from Pipeline. Asante kigema mwanchu mene Teresa Kemunta atenga good morning Brighton Dorcas from Muranga tune in and listening. Thomas Isaboke Thomas from Mudagoret South Waitaka massive team Ensakia upper well represented. Let me wish to all my family members in Sengerabo Machoge Church happy Thursday morning. Asante kigima Dolphine Mora every morning is a fresh start. Wake up with a thankful heart. Good morning Brighton Dorcas and Joshua. Mine is just to wish you a happy day to you team Ensakia, my family, parents, friends, fans of Ndizi TV and all my enemies. I am in with you until the end. Be blessed abundantly. Asante sana navoigo naye sese ni wa Dolphine navoigo ni Kasio Momanyi from Kijauri igomauta keep the ball rolling. Dear say hi to my mama Selena Ondukos, my wife Margaret bros and sisters. Okay, asante sana ni Kasio Momanyi mwanchubuli kwa nere Brighton ara sukia babere batoto au bare aso omobero Buyasano manchu muri Ndizi TV kana notobati asemambi yabone ndero tutumera uchumbe yao asemambi yabone kana tekurigeria asensame yesimi no bari batomire iberisato asemambi yabone namba yedere 0792192834 namba yedere studio asemambi yabone tutumere uchumbe yao ende nyore asenjira yabene munara ndena the only thing our enemies fear is how far we can go oyo njojmo wali gete boigo bona mambia na dengo jare wakiri mubona kiali kabona mambia chideka jetire ange 56 giza ali kaboigona ekento omobisa awbwete mbware ki okogenda ngakikwabeire waseniwe nakiwasukire go jibozio. That's the only thing omobiso awbwete. That's why wonya ndo divini mara de ana gizalimia my enemies bateria bangote na au mobisa mabere adena ekento mobisa obwede mobiso no rori mwanjumore mobisa no rori oyo mobisa egento hawbwede asogima bwa ye kabisa how far we can go ekina kyo mobisa obwede gioka orana na lero nando montori obe kristima na lero montori ogorire fiate na lero montori ogorire esusoke yani ogorire gento gete goso montori bwagajire. That's the enemy asale ereniga atagete koko destroy egente erabwate he wants to destroy you oino mobisa lakini ekera korana no genda de gosuka one by one step by step meta babisa bari batatagete oike chitariki chiare roisano neibere mutinyu 12 ba kongonta maiga kare Bagadena Joshua tagotoba B
Tena Brighton tao to ba yani baka kongwanda mayakare. Lakini bone gento ba boede alpha waikire koru January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, bonon December, ngosore 2024. Inkumina omobiso ere ngakia kare gwisa wira. Ere ngosabare aike wonera gosaba mete intuito gosaba ekeroro muntu muyutari omobisa bwo muntu nigo gosaba Mungu akuonekanie na akupe neema, si ndio? Lakini omobisa oyo ere nigagosaba ogwe kinani Nyasaye owanjira kwaba moyo omobisa oyo ororaria maya Nyasaye ndete gokorera mwanjo mwenengerede na jujuma ameni bamba azubuhi ya leo awate abuna egento omobisa aoboete ni eliaro robware wachire biyasano medirikara abantu barenge aritu arenga abana ntu akabeki kigalingi yagetire none turakitaje kuya matobori koru se Italia ntu akabekire emisumari bono meto bono bobisa kwa kabekire emisumari amatobe imigarie goya kegweta yataja yate kokuguru bono ka yate kokuguru kwa makobari numwaseka baidino bwana bwa obwana bwa arenge kare lakini mama akoseka mwana mwasukuma mwabana barabu mondo stawa despair mwabana barabu God is great for his wisdom to create Adam and Eve, and since then life continues. Let us all the time adore and believe in him. Wenarogo Chris korobo gusera ganga na agote abo kirubia na gosoa imiyumuro berwe Ensaki ya Ndizi TV obwansomo usi mwenzi boka ase ogo chaka litwa. Nasema kwamba mwenzi boka na go chaka ritwa. Asante sana. Good morning Brighton Nyasaye enomu ya otonyore ile litgorigia buna eli. Asante nigo to komwakera mbuya mono buna ekiombe kyonyomeke ba central. Libori kwa bori bune serikali egenderete asaba Gusii nigo nateba buna injekefa mumanyi serikali tiga etige gochanda abarai korwa asorongo rwa Gusii asingincho abarai ba Gusii nigo bagokora egasengia na ande tibabwati obokurumi tiga abagusi basikwe oingefa mumanyi korunyomeke ba central libori nabori naki ayoroje serikali nige gusuguma no Gusii asobo kora ndoro jina bamo jetie mara wenzena wanasukuma na Margaret Nyakango asikina kikimubwaterneti baadani kubukurumi gose ekimangana fraud na mangana ya undigested circles eyo odebirengere baadena Gusii no munyamugia tabwati bukurumi igotiga atiwe akore emirimo yaye. Good morning niko ndani esimba ya Magenje. Asante sana Simba ya Magenje, karibu omuga majani nonde minyingwa nkwani abantu ba Magenje mwa umunga family buna makoyo majani endakana adena baso imeyumuroberio asemambia bone. Asante sana mwanjumere karole imeyumuroberio uyumuroberio ni Ensakia litukunera Alhamisi kadonda konya gosuka gojibosyo tadosyo mia sense mirindi studio ine to koirana toenda sense mia magazeti bado toenda mangana check karongo konyirumna gikoraga saa 1:30 ose Ensaya mone nusu bwansuweri chigongo chaka wole ekero wakil George Morara kuma aweka studio twakwana mangana yeri chiko twamanyanga yeri chiko libunire ngairita gethendi bunwa nande kwerera twenda sensemeri studio tokore aberata tumaikwerana ase kurwa sensemeri ya Joshua. Ndizi TV obwansu bw'Gusii. Ndizi TV obwansu bw'Gusii nigo bono yakire nikirundekerene negokorentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko Gusii neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV
na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onjore irio yao igo ikoyenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomo Gusii. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wana huduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed kiwa, man kiwa, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Spexels Opticians abubare si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorari ao asa mangana ya maiso na konie birore magiga yogo korenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Omwanchumuriria bwa television ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbeyemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wasoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com. Voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo syo bwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu vuomo Gusii egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA vagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na
D1 passenger PSV na bugwa kana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwigira weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongoli tangani opposite Zonic Hotel Chinsaya chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko ba Krisimi asikina mbechi Sunshine Driving School. We fulfill your dreams. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Biyamana wano mwanchu muri Ndizi TV kanada kwa ime yomoroberi bw'Ensakia litukuri Alhamisi karotu arune kengesikiri tangana na bantu asoire ase kengesikito ya akabere ari asokwenda kwali twali ya magaseto manali airobali to ase mambi yaboniga boygo twaendera kuli ya sensemeri ya check ase mambi yabana biyamana ase bali mandera automatic semesino na tena no mulimi yomoroberio bw'Ensakia abona mambi akuru jinsemo ime ya Gusii. Asante sana kiara mwachawale kuli ya Ndizi TV nero bwansu Gusii. Morning oyomomanyi onyanjunali tiga beka abaem babaso ime Agnes Momanyi Kevin Judy Chantel Nyawaya Nyasani na mwamonali bonsi adana baso ime yomoroberio asemambia boni gatusukira barabu mbaka omwalio oyimomanyi onyanjunali adana alime yomoroberio. Asante sana Momanyi karole ime yomorobita omali adana watching live korwa suguta nyamache niko ndani hadi mwisho pamoja. Asante sana Madepe kabochero ino. It's just another day God has opened for us. Na baga neiri tuko likanyeku Brighton, Dorcas na Joshua amasabiki abairi abasani bila kuwasahau bisabane pamoja na omuga koye Caleb Gulugatal Joshua na Faith abana baye Xmas karibu kumbuka Januari adana ekaroto kuchikolie Christmas tuinyore na Januari iko uinyore na Januari neroro mete by the way abantu ngabare December umudo tumekachibe chae a university mwako mugima ya inyore na siku inakuja na inaenda rutu kwamba kondie gini kondani koru Rigalfa de anualime yomoroberio atubaidubia sana asemambi ya abonia Keva Misi live from Brighton Nairobi tuawadena babo kirebuya Jason Ndiegi Mama Royce Nyanjama Paul Morawa Daisi David Mwaniki Eric Choswati Metsera na Fen baso ime yomorori Keva Misi ya yungoro nzameri ya Brighton ya akona sisi asemambi ya abonia. Sana sana mwezi mwenda tutumaji SMS na tutavina no more ime yomoroberio bw'Ensakia bonamambi nkairende orabe buna tokoba ime y'Ensakia astay orabo mwanjumulia kero nkayorabe ga kishwali kero kwabo grebona mambi nkayota getobe ya atinda getioba urwanda gete obe ime ya Ndizi TV kiagera nere korosera lituke botambe ngotebina ekirenga gitino korosera litukuliao na kotenga kibu akire na kiri tukulire aralia robereirie metecha mulde ine karoro iwetebese njio ngajigo cha kururende jigo sereke cha mulde ekarorere robereiri na tarehe 12 na Juni cha mulde chibasa jigo cha kordo warore na amoga chibwe kanje serikali no mwasiri ndum kotebina bese njio mesara tekayo abantu ne Christmas bagoji January yego jigoswa igopono we awina crisis ningi kia beire nejibes chia bolire economic ya beire bobe bono ningi abo machibu akobora amaswali akobora machibu lakini abandi baramba bwate kisherendo jiroje abantu gotara bale bono unauli mokenyo kawaida erenero gendete guchandika kurinde ayune serikali manyete ndutiga torenda senseme magaseti asemambi yabone buno botambe ngo tware gaseti ya The Standard. Nchi buna botambe ngotwara gazeti ya Daily Nation korenda tutaenda senseme ya magazeti tianda ko bwato kirababira bato au bagendete kobera ase omoroberio bw'Ensakia emambi yabono nochene kila unyakeza wata good morning team Ensakia tuned in kama kawaida na ruti kwambi ondieki ataruti kwambi ondieki atanikondani nikiwa hapa Gulf. Asante sana Peter Umale ata watching kurwa sukutanya mache nikondani hadi mwisho
nere Rebecca Bochero ino te just another day yunja bwato katochi onde ileta nikondani korwa Tasia. Asante sana Kigima na Delphine Morata. Good morning team Ndizi TV, nikondani kama kawaida. Natumai mko salama, tuko salama. Wacha nijulie my mom. Good morning Gladys Maukoko rwa igege kwa kiage. Na pia nijulie watoto wangu Elikana, Calvin, na Kamami, na pia my sister Ruth, Vanis, na pia bila kusahau baba yangu Francis Mongare Kengwa and my brother Brayo na watu wote wa Igege na watumia salamu. Asante sana. Kefa Misa whatever live from Pipeline Nairobi tuabokire buya Charles Ondie Kimama Lois Nyanchama Paulo Muragwa Taisi David Mwaniki Eric Josephat na Methusera na boy gonna vein na boy gonna watching live kurwa chinsemo cha Pipeline. Asante Kigima omwanchu murigereria teto so sensemo ya magazeti etunyaliko manyanara ya amurikire gose aire oborite gazeti ya ya Daily Nation ase page entangani ngo litukolera ngo chuko kwa ase yeko ya chutia tu ase page entangani ndo che gobone murikirete igoro yoko irana kwa aba CAS abubono ba bete bagotune waneke gambero asebono serikali ebono erachi gose engana yoko irane akwa basias ya chakire gukwanirwa na inde abaigambari bago chikokonya chief administrative assistants abana bago chikokonya aba PS ase ensemo ya emeremo ya serikali asebono ase serikali ebono ya bereke go sponsor a bill ebono yogo chigosira kosira okolikwa kwa aba chief administrative secretary abono bale baba betibagotene wa ase ekigambiro nekigambiro abalinge 50 abalinge aba CS emerongo 5 abono bande batarali ko gwikaboni ga kolinde serikali ebwato kugania ko chiko babeka emeremo asebono serikali gendete ukwanira igose ekigambiro ngigo yateneti ukorikwa kwa abasies abaiga kolende bado engane yine gendete gukwanirwa nabo igomora iwe kyama kya ODM Raila Odinga bononiga awoteba muna ase egento kyagerete ogosarika kwa amatema yiga AKCPE agakolekana nigoro ya esegi asensemo ya abanyakonda usechitenda bali baye tuchitenda chokoro sematemo na buba no bakorete bagere tumochando yo wobo tutukano asamatema KCPE go koreka chinga kechoni go igomo waziri wensemo ya matemwa nere macho Ezekiel wono agasini kwegera au matokeo ya matemwa ayo na bigo ase page yentangani nigo bono ego kwanera igoro ya maguta ayo iyo korosie chindagira ayo abeteka gutwara obo tutukanu obono niga agotebekana nekyombekerigia kebs ekyombekerigie korigereria gekorenga obuyabwe binto na standard chebinto biribyo gotumekwa binto binde byansi wekabietra se kyombekyo kya kebs binto biribyo gotumekwa na mwanya bantu wekagietre ase kyombekyo gya kebs dio korigereria obuya bwegente kigago che ase mwanya bantu nigo bana gyanchiranire amaguta ayo yokorosia endagira akegotebanga maguta nigo are amaya Kigima omwanchu murigire abo igo ase gazeti yiganige murikerete igoro ya ababunge abono baorokirie okobagekana igoro ya engana ya Margaret Nyakango ibono obwate ekina kimubwatiranete ase ekigambero asikigambiro gya Kenya asibono ababunge barokirie okobagekana ase abande baruberusananire batebanga serikali tebwatiranete ase gosete te usanekaini kende gyonsi asite yusekaine igoro yokobwatwa kwere Margaret Nyakango nabo igo ase page yentangani nigo nere emolekerete igoro ya abantu bali bagutumeka omutando o TikTok asibono ayotenga amangana mayego che ase abantu bali
bari bago entertain abantu TikTok gose content creators bono nigo omotindo mojia ochire ase enseme yo ya TikTok oyora chiko chakiwa bene imeyense to ya Kenya nabigo ase page ye ntangani nigo boige morekete igoro ya omo okori meremo oyo mo ase ebengi oyorenge omokori emeremo oyo mo ase ebengi aiga Kenya na achete chinsemo chia Michael asebono Michael asense ya United States asebono abetega korigia omonto oyomo oyibono ali getie erinde achigoita mokaye nigenyorire ase akongu oyumanyekene nga Dr. Leonard Thuo Mwathiga moyibono obwate myaka 50 na ebere nigobono metinye tato yaita abetega gotara wikachinsa chiri chiangumbu cha US agachikorigia monto erinde achigoita mukaye korende mbaigwana buya no monto yo oyo arigeti achigoita omosubati oye bono tibaigwana ekera arigeti monto yo ekera yeikirete ngabono babachanire ase chinkwano bono niganya artikosokia anyate gosokya chisiri chiabo yento bono kya mobekire akongo omokori emerimo yoringe ase ebengeito ya Kenya Vyasano mwanju mure Ndizi TV ya unarara sega sidi ya denishine bechi ntangani ekaroto goja se bechi ego sega sidi ya testanal kini yuruna kajiwa dumuzo secretaries mba beta appointed bakaba sworn ekigambero gekakate nini igomparoro aba kore neri serikali etagete koligie njera nani ngakiba kogendere emirimo Unyorena mbariwe chikoba appointed ngaba appointed nabanga kolende unyerena mbadia netigwe asama aja state house ketu abwate Gusii ntu abwate yokabeire omukonyi bomugabana bwe county ya Kisii Charles Mangi ntu abwate yokabeire omubungo West Mogrango nereke Mosi ntu abwate Millicent Omanga abumbali pa beta appointed mbatia netu mbakotiano omuchiwa advisory secretary mbatia netu lakini iliyo kwa serikali tete kutumeka enjera nande kubarara ngibakori service baro sembaira nemeremo kare kigambriga yadeke ko kana gatana murobirio yo nigo buta bwadirichi kose nigo olengani constitutional ase ense ando yorone serikali ya chubiri boigende ngia kwanetu lakini murai bari barengo bisi bakamereria bagakore tamu yabo ekarutwa bwate babo bure do bakarutwa bwate barai bande barenga sikiro ekyo yo inanimera chera yalenga sinsemo ya national boingo omwasiri bwejisemi nesekerio mbakmacho oyote tena amate mwarombi yakoretwe mbuyale osembuyalenge karoraira udana okorono bokongu mbuyalenge ro ase ensemeyo Morin yokiruba tena good morning watching from Gulf Asanti Gisaleva good morning korwabo maliba keboye tuned in Mam Rosi Nyanjera Santi nara tena enelinya masege mulachake from Nakuru niko ndani asante sana Jojo Ndali no alime yomoroberi korutaisi akona sisi Dennis Mogoi anasema ya kwamba good morning watching you live from Nyabitunwa bale no murugyo ye unia kwamboka na dota yabose umwana wabo badena bwakiro bya Kigima present Vitrus Kiyondi Keige adena tomobale oseka tokomakera jesta ndotiga komo bekere tikibuna no alime yomorbe aralia yagosoko nyora siga seti ya testara ni mwanju omurire bono mambia na umura waibwense na robereti konyo chingurugete echo korengane gaseti ya testara limor kedena very Kosgei oyore chief of staff en hata kere kobeke ruchingurugete ejiraji komo konya gosogotwara authority gete ekaro ebiri iyo esugumire etakero chigweta asamagajo yebunge igomra ibwense ni gategedena Felix ajikoba Mr. Fix yo nebe agojenje chikobe custodian ya serikali bintu mbiri bichikobabu ekarate dena achikoba inse yo sajikoba service ya Attorney General ase inse ito ya Kenya ina aramurekeire asikaseti ya testana rarira nyora asikaseti ya testana ina umuraibo mwasimiolo moja lera morodinga bono nigo nande aswana nina bakenya bahande bali ba ukwaniriyo yuna amatemu AKCB yo mwaka uyoiga niga bwate mechande mengi na machibu ayo niga nyarteka wotoranwa
ase abantu batagokeire machibo ni gatena koena nuchitenda chama tema gose ase ministry yechemi asamangana nek na rairede ebinte ebyonsi gotareka gose gokorekana sense yeto ya Kenya asabana 1.4 million bakorede amagose wetani milionia ya mochi nutanye bakorede amatemu ayuabo ekero mwana motangani abwate 428 marks korende nigarokana na obokong mbwarenge ororo system ekanga amatemu ayo candidate nga grading gakorbobe ne bintu bindo mondata korsas lakini obekero mondata kore timore mogete esa language lakini obekero goro ira gatana okomachikorna obokong mbwarenge ororo obonene kiganja ya serikali gwetera asomo wasiri ndungu ngobona tena besenjio ya CDF ne mesara ngobona tera abantu bakanyeke aina bogo ya soma gosengo ya soma tore ase gaseti ekerto soa imme ebo ne mere tena bono ni gobo kongete bwa rekanire ase skuru gete yamo ekera bana 54 babwate amarito 54 bab in pregnancy cases of 54 pregnancies in one school. School yamo abana emeronge 5 na 4 54 bari molito babwato bolito gaibaru seti na abana na balimu na banyakenyero ayonso nya somatore katoko wera seti ya imebuna abana 54 eketo ende to kwa na mangana 16 days of activism abana 54 ni gobono babwate obolito ase school ayemo 54 yoto bwate amangana makongu sana ayon amangana makongu sana 54 abana babwate obolito ase skuru yemo ngomanya torre abana babwate abana bajukubora abana ayonya ri skuru giye ekato kuigora sigaseti imego chakere beja kabere ko chibusiabo mwancho murire nara sigaseti ate standard beja ntangani kuigora ndenge ndre ko gote ina rali agenda takoba ime asenjere go chuteri tu ekyagara entuga sidro go chuteri konyorore gaseti auto adena headline rie kubona wakombe kwa gaseti kugora asemambi yabone ko ndana ragenda takoba sigaseti ya te standard. Okay, umwancho murigereria asengencho ye mitambo asensemo ya ne bonongo go charali bikasi gazeti inero ya Taifa Leo ilinda ko bwatukirabire ali amurikire ase gazeti yo page ntangani asenchira yo konya chutia nigobone ko murikiranga Raila afichua kashfa ya KCPE gobone kwanda igo yo murai bwekya make ODM Raila Odinga aigoro saja kwanete igoro yamatema ayo KCPE ayo abaka gokorwa na koera iyo yalingenero KCPE yo maerio ase se ase motindo libwa masomo amorobiri bwa masomo ase ensetu ya Kenya 844 nigobono oera asabono Raila komocha ekyo serikali nabo igo ne ekyo mbekirikyane ase agotenga ninge korekana ngani go asense moye chitenda anigo ya obotutukanu bwabete egento kirirete nonyana matemayo otwara obotutukanu nabo igo mwancho murigeria ase page yo nigo bono agotenga wabunge wa Kisii watetea nyakango bono ninge gotenga ababunge korwase county ya Kisii nigo bono kanire nga kumwegerera anere control of budget Margaret Nyakango oyo watranire neke ina ase eke gambiro nabo igo ase page igo bana nigoteba nga TikTok sasa walipisha watumiaji ase bono bali bagotumeka mtandao yo TikTok nigo bono barachi gwakana engeria inkeigo ase bono bali metembale bakwenyorera engeri yabo kurase omutandao yo bono nigo bono nabarabo barachi gwakanera ase mtandao yo barachi gwakanera kolenda ase bono ase ensemo ya yabana inji mbali banchite sana bagoso abaligereria abanyora ama bintu nebinge bigotoka se mitando mwanchu murigereria korende ni gobono barachi ko subscribe barachi kwenyorera kuakana gento gekendo chenganera gesare eva out good morning kurabo maliba keboye tune in Mam Rose Nyanchira. Okay, asante sana Morini Kerebo, good morning watch
watching from Gulf. Dennis Mogoyata, good morning, watching you live from Nyabitunwa. Nyabitunwa na my wife Yunia Kwambuka. My daughter my daughter is Wakire Buyakigima present. Asante sana. Beatrice Kiyondi aka Gesara to count me in. Okay. Joyce Nyanchamata, good morning, watching from Gulf. Asante. Kemuma chumuriga ngenda utubwatia asense moye mitandao, asense moya Facebook, otomena Ndizi TV News Digital, asense moya YouTube, otomena Ndizi TV News, asense media nere ya website tonyana www.ndizitv.net edionyale gosanga amo 90 senchera yabene naboigona bogotuma uchumbe yawo wetira se namba 0792192834 edionyale gotubwatukira uchumbe yawe SMS yengo gotuma edionya otengaki omoroberio naboigona bo ogotuna neribo litwabore tiabwatangane igoro ya onere mo control budget Margaret Nyakango oyubono obwate kinase kigambiro ototengaki na serikali go kolegasi yaye gose ni gobono basoire kwingirira omugusi cinga kitwaro leno na ababunge egati ababunge basoire komwegerera nere Margaret Nyakango toma uchumbe yawe trase namba eyo tunyale kumanyanga ki ekerengereri kya okere ase enseme yo ya Margaret Nyakango oyubono ole control budget kolende bonigani gabwate ekina sekigambiro nere jocho ndere tani kondani kurwatasia Henry Masage Masege Mlachake from Nakuru ni kondane na Joyce Nyanchamata, good morning, watching you from Gulf. Asante sana mwanchumo ligerelia as okobara ime ya Ensakia emambi ya bono aga Wio sana mwanchumo ndezi weno tutumera uchumbe yao tali Margaret Nyakango biega kolende ekero Gusii akobatagere zito Gusii akobatagere in government issues ekero ya beire ebintu bindi twarone none matem twarone kera Gusii nyamazikoba ekamazikombone kwa sinini turigererina kabisa asumwanchu murilia atokero togotebana naki ekogenda ndagede dori kaendera nyago kwana ndare mitambo ya nasinini asimambi yaboni mayo kwerena sikaseti ya Standard. Okay, omwancho murigeria nona na borocha amnane na sensemo no yomto Brighton atebirenga asensemo yeme yamatemwa amane ntwaranga anonyina bara yimbeso kya bagatema gukwanira engane yo batenga yaya enchireye motete ko tebya aboro kiwa motete ko abana abayiga ngana bubono motete korinda kabisa amogoso yembeo asibale mokorento bwo basibale nonya batete gukora matemwa ayubuya benyora ase akongu benyora ngati bakunyara kolika abuya kyagero mete abana mbo bwete abanyanyimbo osembo bwete abarindi bali nabo bakubeka chi uniform ekere baba yakonyora bakuirwa se chiskuru nigo ekorenta egasi enkongu ase ensetu ya Kenya bono negentondo chenga kyagendreire gosekendere ko kumorekerwa ase chinsemo chonsi bona baraiba kweso kibakwebonenga ninkieke gekogera serikali tete koligireria sana Gusii ase twaroringa na Margaret Nyakango ase bona akale kunera bono abwatekina egentononya no morai bo kyamakodiam abetega ko gikeria ase otebanga namatuka makesana ntwambanyetenga na gosina obaro cinga nacho kokolekana asekeri namangana nale asogetie cinga kichiri balenga ase national dialogue semeri ya boma ses chinkwana chiri chokogayana osecho koleta amo serikali amo na opposition amangana ali akwanete igoro ye treasury igoro yo covers serikali egutumeka chibesa ko etanie kerengo egati yande ase serikali bono yani yabet ametaka kumoche serikali nga nigo asense moye treasury go sase moye kagacheke serikali nige yarukaninga gutumeka chibesa ko etanie kerengo e overspend mwanchu muri bono negati yari bono ase abaraiba egati abaraiba nde bagotenganiga akagerete koira naragerete ase omosubati oyo Margaret Nyakango abeire gako renterwa liberere gagose gako yonyora ase akongu korende ntuchukunya kumanya amange nararia ya agendreta sensemo yaye na nararia yaiga agerete abere ase amago konto ntugendera gotuma amaoni ya ongaki ayoro chino Gusii ogokwanero yani origereriwe kyageno na
matemu na twagate ya bwatanga matemu no na riti koleta liberera na gose na ne serikali egokora emirimo yaye Biasano mancho muri Ndizi TV sali wakire gracias tunana odena obwansu bwerichiko ngoborigere ritorekero yaragire chinse jiga asante sana wakire gracias turekero ndate gukora sema magaseti oesomere beji akabere yo dewana kimura ibwense aligetigo kora moncho ligete ase serikali endajuwa kobondeti kaz nande arorena kiago kini amangana yobokoreri bwe serikali ya nenekero chiposition antakero create kwa sensitu ya Kenya payo nindo jinangaki ligatika shawaka rukwanda igoro ya munkiki kuirana asensemeyo ya central boigo nindoje asebeje na tabigoro ya bana 54 ababwate oborito na seskuru ya St Aquinas St Thomas Aquinas yubono ya jagurigireliwa St Thomas Aquinas Jeskaki secondary gotoka asensemo ya Mount Elgon amangana makongusana na bana nigo babwate oborito bwa senseme katorete kordonda kuriria mangana ya 16 days of activity boigo nindo jasimio Kenya simio na Kenya kwanza nigo bono banya ba crash igoro ya nyakango kobwatu kwae yo mango manjubere ni garasi kaseti ya the standard nigo ngotaka bwe somere kana taka twende senseme inde ye studio tokoirana atonyore libagana wakiri na odena wakiri nali kama ambiaria asumtanda wadena omobisa eke ntawede nekera korori gwachirare ekina gyo komo bisawede na odina wakire ka oja komo bonnena omobisa omedekera kurigireria ebo bisaro na wasukire ine ani ako gubia ani ngo chandikare birengerero lakini nani etagiro nya gosukigera mobisa ni gagarengera tingaki hata gitago kore yani etari kogo kabisa ni ero komo chande birengerero utoma dena tenda mema we nenda sako wakinari kama ambisane kana kunya kurigireria alia buyasane gote tokora maya totaka twenda sense mirindi studio pano kuna tuna wakiri amangara sense mema gaseti bado ndoja ligereri torena na kibado wakina bato tebya biratato nerenga kyaro jibirengererie bi aseka toju kwanda simambi yaboniga ene Ndizi TV bwansu mo usitoska kwenda tora sentundeli yo bwansu bwerichiko Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobori tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabo tugukutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio bwense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko